Oluverdim yani. Ay, biraz uykum geldi galiba. Ay sen ne giydin bugün Ömür? Ses aynı ya. Şöyle bir leopar bir şey olsaydı üstüne atsaydık güzel Aman olmaz aman leopar, mıydı? leopar değil falan Ay deme sus bana. leopar çok güzel olur sana. Bırak artık kaderimle kendi halime verin. Bırakalım her şeyi, severek ayrılalım, aşka hasret kalalım. Eğer mutlu olursak, ay yeniden barışalım Ömür. Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu konularda çok gergin ve arayabiliyor. Yani her an canlı yayını arayabilir. Yok, Biliyorsun. kendisine çok sevgi ve saygılarımı Öyle İletmekte kurtulamıyor. büyük fayda var. İletmekte büyük fayda var. tanışıklığımız var, görüşüyoruz da sevgili Nur Yerlitaş'la. Ha, o zaman tamam, yırttım. Çok yani epeydir üzerinde çalıştığım bir taklit Nur Yerlitaş. Ondan sonra bu gece dedim yapacağım Nur Gece Yerlitaş'ı. ilki burada mı oldu? İlki burada İlki oldu. günah Evet. olmaz yani. İlki burada oldu. Ama ilk taşı en masumumuz aslında. Ama devamı da gelecek. Ay, Eyvallah. Yani süper.